Hello everyone, কি খবৰ আশা কৰো সকলোৰে ভাল। সো ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত মই তোমালোকক ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস খিনি মই ডিসকাস কৰি দিছিলো। সো হেতু ভিডিঅ' তোমালোকে চাই লবা, ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস কি আহিব পাৰে সকলোখিনি মই ডিসকাস কৰিছিলো। আৰু এইটো ভিডিঅ' তোমালোকৰ কমপ্লিট ফিজিক্যাল কেমিষ্ট্ৰি 20টা কি কৰিম মই কোৱেশ্চন তোমালোকৰ লগত ডিসকাস কৰি দিম হল, ঠিক আছে। সো কি কৰিম যে কেমিক্যাল কাইনেটিক্স, সলিউশনস, ইলেক্ট্ৰোকেমিষ্ট্ৰি এইকেইটা তোমালোকৰ ফিজিক্যাল কেমিষ্ট্ৰি চেপ্টাৰ হল। সো সলিউশন, কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ প্লাস দুখন স্যাম্পল পেপাৰ তোমালোকক মই লিংকটো ডেসক্ৰিপচনত দি দিম, ধুনীয়াকৈ ক্ৰিয়েট কৰা হৈছে। সো তোমালোকে ধুনীয়াকৈ সলভ কৰি যাবা, ঠিক আছে। সো ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন কি কৰিছে, a 1 liter of solution contains 5 ml of certain disinfectant, then express this concentration in ppm. So here আমি কি জানিব লাগিব, ppm. ppm means কি, parts per million হল। আমি পার্টস পার মিলিয়ন কেনেকৈ উলিয়াম হেতু জানিব লাগিব। সো দিয়া কি আছে, সো এমাউন্ট অফ কি দি আছে, এমাউন্ট অফ 1 লিটাৰ অফ সলিউশন, এমাউন্ট অফ কি দি আছে আমাক, সলিউশন 1 লিটাৰ অফ সলিউশন হল 1 লিটাৰ। তাৰ পিছতে আমাক কি দি আছে, এমাউন্ট অফ ডিসইনফেক্টেন্ট, ডিসইনফেক্টেন্ট কিমান হ'ব, 5 মিলিলিটাৰ। যেহেতু ইয়াত লিটাৰ আছে সো ইয়াত কনভাৰ্ট কৰি দিম আমি 5 into 10 to the power minus 3 লিটাৰ। এতিয়া আমি কি উলিয়াম, পাৰ্টস পাৰ মিলিয়ন। পাৰ্টস পাৰ মিলিয়নৰ ফৰ্মুলাটো কি হয় যে এমাউন্ট অফ ডিসইনফেক্টেন্ট divided by amount of solution into 10 to the power 6 হল amount of disinfectant divided by amount of solution হল। ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত তোমালোকক মই কৈ দিছিলোঁ যে পাৰ্টস পাৰ মিলিয়ন, পাৰ্টস পাৰ বিলিয়ন আৰু কি আছিল molarity, molality, mol fraction। সো এইবোৰ বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয়। সো ইম্পৰ্টেন্ট টপিকছৰ যদি তোমালোকে ভিডিঅ'টো চোৱা নাই ধুনীয়াকৈ চাই ল'বা হল। যোনকেইটা দি আছিল পুট কৰিলোঁ, ইয়াতে কিমান হ'ব, 5 into 10 to the power minus 3 into 10 to the power 6 হল। এতিয়াতো সলভ কৰিলে কিমান পাম, 5 into 10 to the power কিমান পাম, 3 কি parts per million. So this is the answer, okay. So এইটো কোৱেশ্চন স্ক্ৰীন পজ কৰাৰ ট্ৰাই কৰা। molarity কৰিব দিছে, molarity আমি জানো কেনেকৈ কৰিব লাগে হল, ইমানখিনি আমি জানো molarity আমি কেনেকৈ ক্যালকুলেট কৰিছিলোঁ। কাৰ ক্যালকুলেট কৰিব দিছিলে, ওকে। molarity ক্যালকুলেট কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ শৰ্টকাট কি হয়, m1 v1 is equal to m2 v2, m1 v1 is equal to m2 v2। ইয়াতে কিমান মল আছে, 0.5, v1 কিমান দি আছে আমাক 30, m2 কিমান দি আছে আমি উলিয়াব লাগিব, আৰু v2 কিমান 500, ওকে। সো ইয়াৰ পৰা m2 আমি কিমান পাম, 0.5 into 30 divided by 500, ওকে। সো ইয়াৰ পৰা আমি কৰিলে কিমান পাম, m2 মানটো কৰিছো, স্ক্ৰীন পজ কৰি ট্ৰাই কৰা। সো ইয়াৰ পৰা পইণ্টটো গ'লে কিমান হ'ব, 0 0 কেনসেল, সো 500 গুণ 500, সো মানে 3/100, right? So 3/100 means what we will get, 0.03 mol, okay. So m2 মানটো পালো 0.03 mol. Then next question, if the density of a lake water is iman, okay, so Na plus, so আমি কি উলিয়াব দিছে, molality। so molality উলিয়াবৰ কাৰণে আমি molalityৰ ফৰ্মুলাটো জানো, কি হয় যে number of moles divided by mass of solvent in kg। so number of moles আমি কেনেকৈ ওলাম, moles upon molecular mass, moles upon molecular mass। আৰু ইয়াতে মাছ কিমান দি আছে 92, molecular mass আমি কা উলিয়াব লাগিব, n এৰ molecular mass কিমান হয় 23। so ইয়াৰ পৰা মল পাম, ইয়াৰ পৰা মল উলিয়াই তাত ক্যালকুলেট কৰিলে আমি molality পাই যাম। so number of, যদি কোৱেশ্চনটো পাৰিছা ঠিকে আছে, যদি পাৰা নাই একচুয়ালি স্ক্ৰীন পজ কৰা ট্ৰাই কৰা। number of moles in 92 gram of Na plus iron কিমান হ'ব, number of moles কিমান ওলাম আমি এতিয়া
mass upon molecular mass, right? So mass amar kiman 92 and molecular mass of Na 23. Kiman 4, what will get 4 mol, right? So iman khini ami jano. Then molality of Na plus ions kiman pam? Number of moles divided by mass of solvent in kg. Number of moles kiman palu 4 aru yate kiman di ase per kg. Per means 1, we have to calculate, means we have to put 1. So yate moles mean ami ki mole aru yate kg, so mole per kg. So this is the unit of molality. Okay, so this is the question number 2. This is the question number 3. Boiling point of water at 750 mm of Hg is 99.66 degrees Celsius. Okay, so how much sucrose is to be added? কিমান খিনি এড কৰিব লাগিব ক'ত? In 50 gram of water such that it boils at 100 degree Celsius. So আমি প্ৰথমে কি উলিয়াম? Okay, boiling point দিয়া আছে, then আমি sucrose. Okay. So আমি প্ৰথমে কি দিয়া আছে লিখি লম? Mass of water means weight of a, কিমান দিয়া আছে আমাক? Boiling mass of, okay, iman gram of water 500 gram. Okay, iman khini hol. So etuk ami jodi kg loi jao 0.5 kg iman khini loi jano. Then ki uliam elevation in, jehetu amak boiling point di ase, elevation in boiling point. Elevation in boiling point means ki delta TB. কিমান উলিয়াম? 100 degree পৰা কি মাইনাস কৰিব লাগিব? কিমান কৰিব লাগিব? 99.63. okay, 99.63. এটো কইলে কিমান পাম? 0.37 degree Celsius. okay, বা 0.37 Kelvin. okay, ইমান খিনি লৈ জানো. Then আমি আমাক কি দি আছে? সুক্রোজ, ইয়াৰ মলিকুলার মাস উলিয়াব লাগিব. So molecular mass of sucrose আমি কেনেকৈ লিখো? C12H22O11. ইয়াৰ যেতিয়া আমি মলিকুলাৰ মাছ উলিয়াম কেনেকৈ লিখিম? কাৰ্বনৰ 12 into 12 plus 1 into 22, অক্সিজেনৰ 16 into 11. So আমাৰ ইয়াতে টোটাল কিমান হয় জানানে? 342 হল. ইউনিট কি হ'ব? গ্রাম পার মল হল. ইমানখিনি হল. So আমি ইয়াতে কি উলিয়াব লাগে? weight of B. how much sucrose মানে সুক্রেসৰ weight উলাব লাগে হল. কেনেকৈ লিখিম? mass of B into elevation in boiling point into weight of A means water divided by কি KB. KB to কি আছিল? ebuloscopic constant মানে molar elevation constant. molar elevation constant. molar elevation constant আমাৰ কিমান হয়? 0.52 Kelvin kg per mole. Kelvin kg per mole হ'ব. so ইয়াৰ পৰা আমি যেতিয়া উলিয়াম কি লিখিব লাগিব? 342 into 0.37 into weight of A আমাৰ কিমান আছে? 0.5 divided by KB. KB means কি? এটো molar elevation constant কি 0.5. okay, so এটো কৰিলে আমি কিমান পাম? 121.7 gram. okay, weight উলাই আছো. so গ্রামতে আহিব এনসারটো. so this is the question number 3. then question number 4, unit of ebuloscopic constant. unit of ebuloscopic constant মনত ৰাখিবা. ebuloscopic constant যোনটো আমি জাস্ট কৰিলো এটো okay. so Kelvin kg per mole. so এটোকে আমি কেনেকৈ লিখো?
Kelvin molarity to the power -1. So important হয়. Next, calculate the কি উলিয়াব দিছে osmotic pressure. ক'ত উলিয়াব দিছে osmotic pressure আমাৰ পাস্কেলত উলিয়াব দিছে. Calculate the osmotic pressure in Pascal বুলি কৈছে. Exerted by the solution prepared by 1 gram. Okay. At 1,85,000 in 450 ml of water at 37 degrees Celsius. So লিখিলো মানে osmotic pressure means কি? We have to calculate pi is equal to CRT. We have to calculate pi and C means N by V R T. হল ইমানখিনিলৈ জানো. So কি দিয়া আছে লিখিম তাৰপিছত ধুনীয়াকৈ ক্যালকুলেট কৰিম. So mass of polymer আমাক কিমান দি আছে? So mass of polymer আমাক কিমান দি আছে? Mass of polymer আমাক কিমান দি আছে? 1 gram. 1.0 gram. হল number of moles of কিমান দি আছে? Solute. Number of moles of solute. Number of moles of solute কিমান হয়? হল number of moles of solute dissolved. Number of mole means 1 gram divided by কিমান আছে 1,85,000, right? হল so ইমানখিনি mole. Number of mole উলিয়াইছো, so we have to give it in mole, right? So এইখিনিলৈ ঠিকে আছে. Then volume আমাক কিমান দি আছে? 450 ml. হল then 0.450 লিটাৰলৈ লৈ গ'লো. Then temperature আমাৰ কিমান কি আছিল? 37 ডিগ্ৰী সেলসিয়াস. হল 37 ডিগ্ৰী সেলসিয়াস আৰু এটো কেলভিনত লৈ গ'লে কিমান হ'ব? 37 প্লাস 273 আৰু একেটা এড কৰিলে কিমান পাম? 310 কেলভিন. ঠিক আছে আৰু আৰৰ মানটো জানো ইউনিভাৰ্সাল গ্যাস কনস্ট্যান্ট কিমান হয়? 8.314 কিলো পাস্কেল, right? Then কি হয়? Per Kelvin per mole. হল আৰু এটুকে আমি পাস্কেলৰ লৈ গ'লে কি হ'ব? 8.314 into কিলো পাস্কেল আছিল, so পাস্কেলৰ লৈ যাব লাগিব. Pascal, we have to calculate in Pascal. So Pascal liter per Kelvin per mole. Okay, এইখিনিতে লিটাৰ আছিল. Okay, then যেতিয়া আমি ফৰ্মুলাত বহাম pi is equal to কি হয়? CRT. Pi is equal to CRT. C means N by V R T. Number of mole কিমান আছিল? 1,85,000 into 1/450. 1/450, sorry, 0.45 আছিল না? হল 0.45 into 8.314 10 to the power 3 minus 1. Eto minus 1. Okay, so ইয়াতে আমি কিমান পাম? 30 Pascal. Okay, বুজি পাইছা? So next question চোৱা. ইজি কুৱেশ্যন. আমি কি উলিয়াব লাগে? ইনত চেল দি আছে. সো একচুৱেলি আমি এইটো চেল ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন কৰিলোঁ. কেনেকৈ লিখিম? চেল ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন কৰি ক্ৰমিয়ামৰ পৰা ক্ৰমিয়াম 3+ হৈছে, ৰাইট? সো আমি কেনেকৈ লিখিম ইয়াক? ক্ৰমিয়াম কি হয়? সলিডৰ পৰা ক'ত CR 3+ একোয়াছ. ওকে, আমি ইয়াতে কোফিচিয়েণ্টটো নিলিখোঁ. ওকে, দেন ইয়াতে কি হ'ব? Fe2+ means aqueous. ইয়াৰ পৰা ক পাইছেগৈ এডাল হ'ব এণ্ড Fe, ৰাইট? সো ইয়াৰ পিছতে আমি ইনত চেল উলিয়াব লাগিব. ইনত চেল উলিয়াওঁতে আমি কি জানো? ইনত ৰাইট মাইনাছ ইনত লেফট. হল সো ইনত ইয়াতে কি হ'ব? ইনত চেল উলিয়াওঁতে ইনত মিন্স কেথড. ইনত কেথডৰ ৰিয়েকশ্যন মাইনাছ ইনত এনড. হল ৰাইটত কি আছে? Fe এইখিনি আছে. সো Fe মানটো আমাক কিমান দি আছে? মাইনাছ 0.44 মাইনাছ এনডৰ মান কিমান আছে? মাইনাছ 0.74. সো ইয়াতে প্লাছ হৈ যাব, এইটো মাইনাছ 0.44
প্লাছ 0.74 আৰু এইকেইটা কৰিলে আমি কিমান পাম 0.30 ভল্ট ওকে এইটোৱে আছিল নেক্সট কুৱেশ্যন কেলকুলেট EMF আমি EMF ওলাব লাগে ডেট মিনছ উই হেভ টু পুট ইনটু নাৰ্ষ্ট ইকুৱেশ্যন ৰাইট চ' ইকুৱেশ্যনটো দিয়া আছে চ' ইয়াক আমি প্ৰথমে কি লৈ যাম চেল ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন কৰিম লাইক চ' FE পৰা কি হ'ব FE 2 প্লাছ হ'ল FE লিখিম আৰু ইফালে কি লিখিম H প্লাছ হ'ল FE H প্লাছ যোনকেইটা প্লাছত থাকে ডেট মিনছ একোৱাছ এৰ' দিম তাৰপিছত FE 2 প্লাছৰ কি পৰা কি হ'ব H2 ৰাইট একোৱাছ প্লাছ কি আছিল এইটো H2 গেছ ওকে এটা হাইড্ৰজেন এইটো বেলেঞ্চ নহয় ইয়াত হাইড্ৰজেন দুটা আছে ইয়াত এটা আছে চ' আমি 2 দিম ওকে চ' নাও ইয়াতে আমাক কি ইনট চেল উলিয়াই লওঁ ইনট চেল আমি কেনেকৈ উলিয়াম ইনট ৰাইটত কি আছে ইয়াতে ৰাইটত হাইড্ৰজেন আছে আৰু ইয়াতে লেফ্টত আইৰণ আছে চ' হাইড্ৰজেনখিনি আমি লিখি ল'ম ইনট হাইড্ৰজেনৰ কেনেকৈ লিখিম H প্লাছৰ পৰা H2 মাইনাছ ইনট আইৰণৰ FE কি লিখিম FE2 প্লাছৰ পৰা FE চ' ধুনীয়াকৈ কৰা কিমান দিয়া আছে Hৰ হাইড্ৰজেনৰ 0 আৰু আইৰণৰ মাইনাছ 0.44 চ' এইটো কৰিলে কিমান হ'ব 0.44 ভল্ট ওকে এটা নাৰ্ষ্ট ইকুৱেশ্যন জানো আমি নাৰ্ষ্ট ইকুৱেশ্যন ইমানখিনিলৈ জানো কি হয় E cell is equal to E naught cell minus 0.0591 divided by n all into log concentration of B by concentration of A. Here the concentration of B means ki iron Fe2 plus or concentration of A means we have hydrogen or coefficient to lagibo yate 2 okay so tar pisote yar pisot next yad ha so yar pisot ami ki likhim E cell kiman palo 0.44 oh sorry E cell okay hinde ki likhim E cell is equal to E naught cell minus 0.0591 divided by n log upor ki hobo 0.001 to 0.001 okay divided by 0.01 hol E naught cell ami kiman palo 0.44 minus aru n or man kiman hobo duta electron so n or man 2 hobo so n or man 2 hole etu kiman hobo 2 okay 0.028 or 29295 okay aru log kiman hobo log 10 hol ekhini log 10 hobo aru etu koile 0.44 minus 0.02 into 5 log 10 means 1 so etu koile ami kiman pam 0.41 okay parisa question to next question so delta g calculate koribo lage easy question delta g calculate koribo karone ami ki koribo lage direct normal ami formula bahai dile hol prothome E naught cell uliam E naught cell uliabo karone ki korpora ki uliabo lagbo jana E naught ki uliao E naught right minus E naught left iman khine janu E naught right means ki minus 0.403 minus E naught left means ki minus ki diya ase so E naught left ki yate ami cell representation koile E naught left amar kiman hobo etu minus 0.763 minus 0.763 etu left etu right hol so etu koile ki hobo kiman pam ami 0.36 volt okay yapar next equation E cell uliya lua E cell uliale ki hobo 0.36 minus jehetu duta electron transfer so 0.0295 iman khine likhibo paru ami aru log kiman hobo
0.1 এটো 0.1 divided by 0.01 0.01 হল 0.36 minus 0.0295 into log 10 so eto koile kiman log 10 means 1 so ইয়াৰ পৰা ইয়াৰ minus koile 0.3305 হল এটো পাবা okay so ইয়াৰ পৰা আমি Gibbs free energy means delta G উলিয়ালে আমি কি লিখিম minus NF E not cell okay minus N means 2 F means 96500 উপৰ দিয়া আছে এটো okay 1 Faraday ভ্যালু তো মন ৰাখিবা তোমালোকৰ এক নম্বৰ কোৱেশ্চনত দি দিব পাৰে আৰু E not cell আমি কিমান পালো এটো 0.3 কিমান 6 so এটো কইলে আমি কিমান পাম almost minus 69.48 kilojoule per mole okay আমি কিহত পাম জুলত পাম 69480 পাম okay so হেতুক আমি কিলোজুলত লৈ গলে 69.48 পাম okay next question আমি ইয়াতে কি উলিয়াব লাগে limiting molar conductivity of acetic acid আমি ভাইব লাগিব সা limiting molar conductivity means কি কাৰ উলিয়াব লাগে CH3 COOH এটো উলিয়াব যাওতে আমি কেনেকে ভাঙিব পাৰো H+ আৰু CH3 COOH CH3 COO CH3 COO minus আৰু H+ হল সো আমাক এই তিনটা যে দি আছে এই তিনটাৰ পৰা কেনেকে কি ভাঙিলে আমি CH3 COOH পাম হেতু চাব লাগিব ওকে এতিয়া ইয়াৰ পৰা যদি আমি ভাঙো এটো কি হ'ব H+ আৰু Cl minus হ'ব then এটো ভাঙা CH3 COO minus plus limiting molar conductivity of Na এটো plus CH3 COO minus আৰু একেতে minus জত দিব লাগিব CH3 COOH আমাৰ Cl টো নালাগে আৰু Na টো নালাগে সো দুইটা আমি minus লিখি দিম Na plus minus Cl minus so HCl এটো পাম limiting molar conductivity of HCl plus limiting molar conductivity of CH3 COOH এটো পাম হল then minus limiting molar conductivity of carbon এটো তোমাৰ NaCl so গুটে কেটা বহাই যোৱা 426 minus কি আছে 90 plus 91 minus 126 so এটো কইলে কিমান পাবা 3917 centimeter square per mole okay next question calculate the degree of dissociation means we have to calculate alpha calculate করিব কারণে আমি limiting molar conductivity কার লিখিব লাগিব CH3 COOH হল ইয়াৰ উলিয়াব যাওতে অলৰেডি কৈ দিছো কেনেকে লিখিম lambda H plus lambda H3 COO minus হল so কাৰ কি দিয়া আছে লিখা 349.6 40.9 এটা এড কৰা এড কৰিলে কিমান হ'ব 390.57 centimeter square per mole okay so ইয়াৰ পৰা alpha যেতিয়া উলিয়াম কি হম limiting এটোৰ পৰা okay so molar conductivity divided by limiting molar conductivity কৰিলে আমি degree of dissociation পাম so কি দিয়া আছে লিখা 39.50 এটো molar conductivity 39.05 আৰু limiting molar conductivity just উলিয়ালো 390.5 হল so এটো কইলে কিমান পাবা 0.1 so alpha means 0.1 it don't have any unit because it is a ratio okay মনে ৰাখিবা how much charge is required for the reduction of Cu2 plus 2 copper হল Cu2 plus or পৰা Cu plus 2 পৰা copper যেতিয়া হৈছিল ইয়াক কিমানখিনি চাৰ্জ লাগিব বুলি কৈছে হল তাত ট্ৰান্সফাৰ অফ ইলেক্ট্ৰন কেটা দুটা লস অফ ইলেক্ট্ৰন কেটা দুটা means only NF হল NF কইলে হল 2 into F
যিমান হয় আৰু সিমানেই এই দুটা আমি যদি ইনটু কৰি দিওঁ কিমান হ'ব 193,000 193,000 বাছ কুলম অ'কে চাৰ্জ উলিয়াই আছোঁ হ'ল দেন কেলকুলেট গিভছ ফ্ৰী এনাৰ্জি অ'কে এইটো চোৱা এইটো কুৱেশ্যন ইজি কুৱেশ্যন এইটো হোমৱৰ্ক দিওঁনে ট্ৰাই কৰিবা ইজি হয় একো কৰিবলগীয়া নাই ৰিয়েকশ্যনটো দিয়া আছে ইনট চেলো দিয়া আছে 1 ফেৰাডে দিয়া আছে অনলি ডেল্টা জি উলিয়াব লাগে ৰাইট মাইনাছ এন এফ ইনট চেল মাইনাছ এন মিনছ মাইনাছ 2,96500 ইনটু ইনট চেল দি আছে 2.71 গোটেইকেইটা অনলি ইনটু কৰিব লাগে মাইনাছ 523.030 কিলোজোল পাৰ মল অ'কে ইজি আছিল দেন ফৰ দ্য ৰিয়েকশ্যন ৰিয়েক্টেণ্টটো প্ৰডাক্ট হৈছে বুলি কৈছে হ'ল ৰিয়েকশ্যনটোত কি হৈছে ৰিয়েক্টেণ্টটো প্ৰডাক্ট ৰিয়েক্টেণ্টৰ পৰা কি হৈছে প্ৰডাক্ট হৈছে দ্য কনচেনট্ৰেশ্যন অফ এ ৰিয়েক্টেণ্ট চেঞ্জেছ ফ্ৰম 0.3 টু 0.03 পৰা 0.02 লৈ চেঞ্জ হৈছে 25 মিনিটৰ টাইমো দি দিছে অ'কে কেলকুলেট দ্য এভাৰেজ ৰেট চ' এভাৰেজ ৰেট আমি কেনেকৈ কেলকুলেট কৰোঁ এভাৰেজ ৰেট কেলকুলেশ্যন আমি কেনেকৈ কৰোঁ যে চেঞ্জ ইন কনচেনট্ৰেশ্যন অফ ৰিয়েক্টেণ্ট change in concentration of reactant upon change in time means time taken okay so etu jetia korim ami keneke likho kintu ami ki diu minus dal diu hol minus delta r divided by delta t so this shows the changes that is R2 minus R1 divided by T2 minus T1 so ইয়াৰ পৰা যদি আমি কৰোঁ কিমান হ'ব R2 মান 0.02 minus 0.03 divided by 25 হ'ল এটো কৰিলে কিমান হ'ব 0.01 divided by 25 এটো হ'লে কিমান হ'ব 4 into 10 to the power minus 4 mole per liter per minute hol easy question then converting okay to jeta minute palo minute to second loi gole kiman hobo divided by ami ki koribo laibo 60 koribo laibo divided by 60 jeta only koi diba ki hobo minute and second hol etu minute lalo aru second for second ki koribo laibo 4 into 10 to the power minus 4 divided by ki koribo laibo 60 এটা কি আহি যাব মল পার লিটার পার সেকেন্ড ওকে সো এটো কইলে কিমান পাবা 6.66 into 10 to the power minus 6 mol per liter per second okay next question okay for the reaction of 2a to product hoise boli koise reaction tor ki hoise 2a er para product hoise hol 2a er para product hoise the concentration of a decreases concentration of A decreases koise 0.5 mole per liter okay to 0.4 mole per liter in 10 minutes hol eta ami ki uliabo lage rate of reaction okay rate of reaction mane rate of disappearance of A rate of disappearance of A rate of disappearance of A so yate ki asil 2 asil means ki minus half ahibo half then rate of disappearance means delta A concentration of A divided by delta T minus half 0.4 minus 0.5 mole per liter divided by 10 minute okay so change in time kiman ase 10 minute means time taken okay so talat kiman hobo so eto jodi ami calculate koro 0.005 mol per liter per minute man kini hobo okay next question product or pra ki hoise boli koise product or pra sorry reactant or pra product hoise mane p pra ki hoise
red becomes 8 times. Okay, যেতিয়া ইয়াৰে আমি red to লিখিম কেনেকৈ লিখিম k concentration of p to the power n. Okay, so এটো লিখিম then যেতিয়া এটো equation 1 condition 1 condition 2 কি হৈছে যেতিয়া red to becomes 8 times তেতিয়া concentration of p becomes double হল এটো 2 just হৰণ কৰি দিয়া 2 divided by 1 2 upon 1 কৰিলে কিমান হ'ব 8r divided by r is equal to k 2p to the power n divided by k p to the power n hol so etu koile kiman hobo r cancel means 8 is equal to k cancel so 2 to the power kiman hobo 2 to the power n so 8 means 2 to the power 3 is equal to 2 to the power n therefore yapra order means n kiman palo 3 okay this is the order of a reaction okay next unit of rate constant important hoy so eta reaction ase reactant or product hoise goi aa plus bb to product it gives a product cc plus dd so for rate we have to calculate so rate equal to k concentration a to the power coefficient b to the power coefficient this if we add x plus y we will get the what order of the reaction or constant k is equal to rate upon concentration of a to the power x b to the power y likhim so concentration time enake korile ami rate constant k er jonto unit kiman pa mol per liter to the power 1 minus n per second okay for zero order karone ami n er মান to kiman baham sense koi thakim zero order n not 0 first order n not 1 second order n not 2 so enake korile ami gute ketare unit pai jam hol sai lo then this one the decomposition ki koise the decomposition of hydrocarbon follows the equation k is equal to this so ea calculate koribo lage ea ki hoy amar activation energy amak dia ki ase ami likhilo k is equal to 4.5 into 10 to the power 11 per second into e to the power minus 28,000 divided by t right so on যেতিয়া আমি equation to compare korim so ami ki pam je ea minus ea by rt is equal to minus 28,000 divided by t hol okay so if we calculate this we will get what we will get so here par ami ea kiman pam 28,000 Kelvin into R. So etu koile ami kiman pam so tt to cancel hol etu direct tt cancel or R into yar hobo 28,000 into R R মান kiman hoy 8.31 hol so aru etu ami koile kiman pam 232.792 kilojoule per mole okay so this is the answer activation energy okay activation energy tumaloke graph keta saba okay important hoy then last question a solution of urea kami keneke kau NH2CO NH2 mane NH2 CO NH2 important mone rakhiba etu hol urea hol oh it boils at 100.18 degrees Celsius at the atmospheric pressure if kf and kb depression in freezing point and boiling point hol ebuloscopic constant ekata dia ase for water is 1.86 and 0.512 respectively hol kelvin kg mol per mol okay to per mol hobo then calculate the freezing point so yate ami ebuloscopic mane depression constant to lialo delta tb 0.18 hol then boiling point or hetu formula bahale ami molality pump so depression freezing point at molality so tf is equal to kf into m m মান tiat bahai dilo then we will get the answer 0.65 okay ya pra ami kiman palu 0.65 Celsius so this is the answer so this is all about your 20 numericals okay so আশা কৰো তোমালোকে যদি গুটেখিনি লাষ্ট লৈ চাই আছা well and good যদি
চোৱা নাই ইম্পৰ্টেণ্ট হয় কুৱেশ্যনছকেইটা ৰিপিটেড ফৰ্মুলাৰ ওপৰতে আছে এনেকুৱা ভিডিঅ' তোমালোকক কোনো বনাই নিদিয়েও যদি তোমালোকে নিজাববীয়াকৈ কৰিছাতে ভাল যদি কৰা নাই ধুনীয়াকৈ চোৱা এণ্ড মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টলি তোমালোকক মই 2খন চেম্পল পেপাৰ ডেছক্ৰিপশ্যনত দি দিছোঁ ধুনীয়াকৈ যায় চাবগৈ এই কুৱেশ্যন পেপাৰখন হ'ল চ' যোৱাকালি ইম্পৰ্টেণ্ট মই কুৱেশ্যনছখিনি ডিছকাছ কৰি দিছিলোঁ তাৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকছখিনি ডিছকাছ কৰি দিলোঁ ভিডিঅ'খিনি যদি চোৱা নাই তোমালোকে ধুনীয়াকৈ চাই ল'বা চ' বাছ ইমানখিনিয়ে পঢ়া এণ্ড ধুনীয়াকৈ স্ক'ৰ কৰিব পাৰিবা 60+, অ'কে চ' ডেটছ এনাফ ফৰ টুডে নেক্সট ভিডিঅ'ত আকৌ লগ পাম ঠিক আছে থেংক ইউ